Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma fassalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Qala Allah subhanahu wa ta'ala fil Qur'anil Karim wa biqaulihi yahtadil muhtadun. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu inna katsiran minal ahbari war-ruhban inna katsiran minal ahbari war-ruhbani la ya'kuluna amwalan nasa bil batil la ya'kuluna amwalan nasi bil batili wa yasudduna an sabilillah walladzina yaknizuna az-zahaba wal fiddata wa la yunfiqunaha fi sabilillah fabashshirhum bi'adzabin alim. Wa qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam wa afdaluhu lisanan zakira wa qalban syakira wa zawjatun mu'minatun tu'inuhu ala imanihi. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim wa nahnu ala zalika minasyahidin wasyakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Kaum muslimin, kaum muslimat, ma'angan ayah sedang jamaah subuh yang dimuliakan Allah subhanahu wa ta'ala. Puji berserta syukur marilah senantiasa tabi-tabi kita panjatkan kehadiran Allah subhanahu wa ta'ala, yang mana oleh Allah mantong geberi kita panjang umur, sehat badan serta kesempatan kait tabubut ibadah subuh secara berjamaah sebagaimana yang dicontohkan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini merupakan nikmat Allah yang paling besar yang mentong beri kepada kita, yaitu nikmat iman dan Islam. Tabubut pergi oleh Allah dan tapujuh yang dilarang oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Tamlake yang kada bubut amal saleh beri terima oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Kemudian salawat dan salam kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kepada keluarga dan sahabat beliau sekalian, yang mana dengan dan selawat kepada baginda Rasulullah maka oleh Allah akan geplai rahmat kepada kita. Tiga tam salawat, man salla salatan, man salla alayya salatan sallallahu alaihi wasallam sallallahu alaihi asyara. Siapa yang berselawat kepadaku sekali ya Rasulullah, Allah akan berselawat ke orangnya 10 go. Makin le dalam selawat
makin le tayo akan mendapatkan rahmat daripada Allah Subhanahu wa taala. Kaum muslimin jemaah subuh yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, babungohnya takdir Allah Subhanahu wa taala seharusnya gureng tayo ku mursalin masyah ka kunun sehat harus laki lepak tengku tayo untuk lenisi yo kenyo kelam pebatah Aceh lah nyohana darut canggang di belang pepekan nyohana ku di belang darut canggang di keraja. Jadi tayo harus siap-siap kepa dah belajar lah apa miak ceramah ni kerana dengku andung watih ana dengku daripada putuh enggai gintih daripada buta gai juling padahal kan nak gai juling tapi daripada buta kak gai juling terima ni. Jemaah subuh yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, jadi nyana lebih kurang dalam jemaah raya tak. Ayat yang membaca buno terdapat di dalam surat At-Taubah ayat 34. Ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang-orang yang beriman, inna kathiran minal ahbari, sesungguhnya banyak dari orang-orang alim dan rahib-rahib Yahudi dan Nasrani, la ya'kuluna amwalan nas bil batil, mereka memakan harta manusia dengan cara yang batil. Wa yasudduna an sabilillah, dan mereka menghalang-halangi manusia dari jalan agama Allah. Walladzina yaknizuna az-zahaba wal fiddah, dan orang-orang yang menyimpan emas dan perak, wala yunfiqunaha fi sabilillah, dan tidak menafkahkan, menginfakkan di jalan Allah, fabashshirhum bi'azabin alim, maka beri kabar gembira kepada mereka dengan azab yang pedih. Kaum muslimin jamaah subuh yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, sirah sahabat Sauban namanya bercerita bahawa lamma nazalat ayah, ketika ayat ini turun, nahnu fi ba'di asfari ma Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kami lagi melakukan suatu musafir atau perjalanan bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa qala ba'di ashabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka para sahabat, beberapa sahabat Rasulullah berujar, ayat ini turun tentang emas dan perak. Nyo kebetulan Allah ayat yang menceritakan tentang emas dan perak, harta yang sangat berharga. Nah, yang berharga daripada emas dan perak namanya mandum udah galak ke emas dan perak, sehingga baku tanah ya kakak tanah waktu kadang-kadang baik minta emas. Kaum muslimin jamaah subuh yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, kekal para sahabat, lau a'lamu, sekiranya kami tahu ya Rasulullah, ada harta yang lebih baik, ayul mal khair, ada harta yang lebih baik daripada emas dan perak, lanattakhiz, sungguh kami akan mengambilnya ya Rasulullah. Naam, kekai Nabi, nah harta yang lebih hebat daripada emas dan perak. Jadi Imam Al-Ghazali kepegang, beliau mengatakan bahawa orang yang nak emas dan perak tidak menginfakkan di jalan Allah, menurut Imam Al-Ghazali hana gebuh laka. Kawan yang kali tak pelajari tanya paduk nisab zakat, katuk nisab, katuk haul dan nisab tidak mengeluarkan zakatnya. Yang meh yang tengok simpan-simpannya tengok yauma yuhma, pada hari kiamat gepu panas dia Allah, alaiha fi nari jahannam. Maka gecok angge beget lagi setrika ke serika bak punggung orang yang simpan meh
dan perak hana keluarkan zakat. Begala Imam Al-Ghazali. Kemudian Rasulullah menjawabnya, waktu kita oleh sahabat, nyona kamu tepu ya Rasulullah, na harta lebih gede daripada emas dan perak, kami akan mengambilnya ya Rasulullah. Wa afdaluhu lisanan zakira, na harta simpanan yang lebih gede daripada emas dan perak. Yang pertama kebelah Rasulullah dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Tirmizi dari Al-Baihaqi juga meriwayatkannya, wa afdaluhu lisanan zakira, yang lebih hebat daripada emas dan perak adalah lidah yang selalu basah dengan zikir kepada Allah. Bataduk tadong meranggapan Allah tak ingat di dalam hati kekelian mak atau kena runtuhan. Taduk tadong beranggapan Allah tak ingat di dalam hati. Dan semua aktivitas kita taat kepada Allah itu disebut dengan zikir. Selagi kita baca Al-Quran ni, zikir juga. Nahnu nazzalna zikra wa inna lahu lahafidhun. Kamilah yang menurunkan zikir ini, Al-Quran. Dan kami yang akan menjaganya. Jadi harta simpanan yang paling gede mak ngan ayah berdepa dia kon dan perak. Emas dan perak itu baik, tapi ada harta yang lebih baik yang harus dia simpan adalah lisanan zakira. Lidah dia tapi item berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya. Nyona mah tabah huncai rumah tapi abah dia lidah dia item berzikir, berarti kita belum punya harta simpanan yang lebih baik. Kenapa? Karena Allah nak pegah fazkuruni azkurkum. Tak ingat katanya kepada lun akan ingat ke kata. Washkuruli wala takfurun. Tasyukur kepada lun dan jangan kufur. Jadi nyatanya tak berzikir kepada Allah, saat itu juga Allah diingat katanya. Inni dhanni abdi bi, aku sesuai sangka hamba kepadaku. Iza zakarani fi nafsi zakartuhu fi nafsi. Nyo hamba lun diingat lun pada dirinya, maka lun akan diingat hamba lun dalam diri lun. Menyo hamba lun diingat lun, disebut nan lun dalam kalangan, dalam kelompok, dalam orang banyak lagi adanya. Zakartuhu fi, lun ingat hamba lunnya dalam kelompok yang lebih baik daripada kelompok mereka, yaitu para malaikat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Jadi tanya berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala, saat itu juga berdepa Allah tengah ingat katanya, tengah gebangga-banggakan katanya, tu puan nyo hamba lun anak tipulan, cucu tipulin. Waktu tanya disebut nama Allah, Allah lagi menyebut nama kita. Dan Allah curahkan rahmat dan kasih sayangnya kepada kita. Tira orang diingat lepak Jokowi, lepak presiden atau lepak gubernur atau pak bupati, maka posisi orang tersebut akan aman dalam hidup dunia, akan diberi fasilitas-fasilitas. Begitu juga ketika kita banyak menyebut nama Allah, Allah pasti banyak mengingat kita hambanya, dan pasti Allah tidak menyia-nyiakan kita dalam hidup dan kehidupan di dunia ini. Itulah harta yang paling berharga Bapak Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, lisanan zakira. Apakah lidah kita sudah terbiasa dengan zikir kepada Allah? Orang yang kaim berzikir kepada Allah, kepegah oleh Imam Ahmad bin Hanbal dalam musnadnya, zikir itu benteng pertahanan yang kokoh untuk melawan musuh. Jadi musuh danyo hanadih tahu, inna syaitan kana lakum adu mubin. Syaitan itu musuh yang nyata bagi kita, tapi tidak nampak. Bagaimana cara melawan atau membentengi diri kita? Kepegah Nabi, dengan zikir kepada Allah, zikir tersebut akan membentengi kita dari godaan syaitan. Wateka bengeh takun a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Aku berlindung kepada Allah dari godaan syaitan yang terkutuk. Maka syaitan itu tidak bisa lagi
mengganggu kita. Bapak Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Nanti orang sahabat gejak cerita kepada Rasulullah, "Ya Rasulullah, ki banjaranyo, pergi banjara. Lemekat hana lagut, lementani hana item je. Lem pula campli meketeng menang kira-kira. Dunia sudah berpaling daripada aku ya Rasulullah." Kekal Nabi, "Aina anta min tasbih malaikat?" Kemana anda? Apakah tidak mengucapkan tasbihnya para malaikat? Apa itu ya Rasulullah? Watel sembahyang sunat fajar. Takkan dia kata subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim astaghfirullah. Tertuh go. Watel sembahyang sunat fajar kira-kira bertemu watel hanai kamat lam. Takkan tasbih subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim astaghfirullah. Maka sahabatnya ala tanya mbak Nabi lagi kan, gekan Nabi dia sembahyang sunat fajar subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim astaghfirullah. Hana trip lagi gekan tasbih malaikatnya, bak gemekat ka lagu rumah, bak gemetani ka mudah rumah kan. Hana li perkara leh hama pokoknya ka makmur mah udipnya gejak mah Rasulullah ka deking-king nama kaum muslimin sedang jemaah subuh yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Jadi zikiran solusi dalam udip tayo ina tabaca Al-Quran letak kau rinang gugat suami ke pengadilan. Herto 25 boh kakak. Masalah yang paling utama ada baca masalah ekonomi. Jadi oleh Rasulullah gebi solusi lagi anda buat. Takkan subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim astaghfirullah habis sembahyang sunat fajar. Insyaallah Allah akan memperlancar ekonomi dia. Kemudian tu lain lam. Gebegah lain lam oleh Rasulullah. Jadi le amalan yang bisa mendatangkan rezeki ya Rasulullah. Len kurang tak ekonomi lawit no. Gebegah Nabi waktu datang mau rumah takkan qul huwallahu ahad, takkan assalamualaikum le. Nyohana orang assalamu alayna wa ala ibadillahis salihin. Kemudian takkan le kata qul huwallahu ahad tiga tu. Qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Waktu datang mau rumah. Berlaku oleh sahabatnya beda sahabat dengan yo. Sahabat mata ke dengar berlaku dia oleh dah dengar kali. Pergi begah hom dia budro. Kaum muslimin sedang jemaah subuh yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Jadi nyan tacok ke Nabi. Lihat takhidha hadukum lisanan zakira. Tacok li katanya harta simpanan yang gad, yang lebih gad daripada emas dan perak, iaitu lidah yang selalu mau berzikir. Yang kedua wa qalban syakira, hati yang sabar ditem bersyukur kepada Allah. Na gebi nikmat Allah pula penit alhamdulillah. Tanya hotel alhamdulillah hotel ni kadang merepek pakah nak tamang engkau. Hanjib menan gebegah Rasulullah. Qalban syakira, hati yang sabar-sabar ditem bersyukur kepada Allah. Item akui segala nikmat yang dia peroleh. Itu datangnya daripada Allah, bukan karena carong nayo, bukan karena kekuatan nayo, tapi semata-mata itu nikmat daripada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian lidah nayo itengkeun alhamdulillah, talih dapat jawabu. Nyo talih baca jawabu kadang-kadang mangat tak kuah ti kamenyo ya alif ma. Itu mana dia? Dia baca jawabu mangat tu mana lo. Jadi yang giyu Allah ridha kepada hamba. Ketika dia selesai makan, dia mengucapkan alhamdulillah, mensyukuri nikmat Allah Subhanahu wa taala. Kaum muslimin jamaah subuh yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Pekeh tanya sabi-sabi lih dah baca huna dah kenal alhamdulillah. Nyana alhamdulillah berarti kaiduk rasa syukur pada tanya. Nazabah cerita pak Nabi Allah waktu masa Nabi Allah Musa alaihi salam
Nah orang kaya hai kelola li harta. Jadi gigi laki ba Nabi Musa, wahai Musa, waktu kata terhadap Allah nanti laki ta ba Allah be'li dah harta dan hai le jaga. Kaget ke Nabi Musa. Kemudian satu orang lagi miskin papa, tidak ada apa-apa dia, tidak ada harta benda. Musa, nanti kalau engkau jumpa dengan Allah, Nabi Musa akan berkalam dengan Allah. Tak laki dah lembaga beri beli harta bacanya hana tak pernah lagi. Get ke Nabi Musa. Jadi ketika Nabi Musa mengadu dengan Allah, dalam satu ayat diceritakan bahawa orang kaya tadi disuruh kufur terhadap nikmat yang dia peroleh. Orang miskin tadi disuruh syukur. Ketika jumpa kedua hamba Allah ini, Nabi Musa mengkhabarkan, ada nan tanya orang Taala yu menona. Maki banjara dan orang kaya yu kufur baca nikmat Allah. Dia kata tapi dah syukur nikmat Allah. Kiban lang kufur wahai Musa, Allah beri nikmat tak ada ke hana mungkin wahai Musa. Hana mungkin ke lan turah lembaga. Yang kasih mena malang kiban drang yu syukur li Allah terhadap nikmat yang kau beri. Apa ni nikmat le membaca tabuh dalam ganto-ganto, kiban syukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Handa tem syukur ke mana? Handa tem syukur ke Nabi Musa? Berusan le tanya orang. Jadi hari terus berganti, tahun berlalu, yang kaya bertambah kaya, yang miskin tambah mempuin dan dapihnya batalnya. Begitulah kejadiannya kaum muslimin jamaah subuh yang dimuliakan Allah. Ayat dalam Al-Quran kagak begah oleh Allah, la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasyadid. Nyo kata syukur terhadap nikmat lan tamah, wa la in kafartum inna azabi lasyadid. Tetapi kalau kufur la azab. Jadi orang kasih muna pakon hanggeluh ro. Nyan bak badan kenyanan paduk ka nikmat Allah, mata paduk nya tabuk lo. Ginjal, hati, jantung, sehat walafiat bila Allah nyo tak pula miliaran. Nyo mesti na orang kan ditawarkan ke ibu-ibu hijau pen tabah kuni mesti. Kalau saleh. Le orang hana ginjal. Dan hijau ginjal kalau tadi nyo pen tabah kuni hana ke hijau dah yang kepala orang. Ataupun hijau pen tabah kuni laki mata dah yang tadi. Hana biji. Le tani ma Allah badan layo. Tapi kalau kita tidak mau berfikir itu tidak nampak. Kaum muslimin jamaah subuh yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Jadi bercarong-carong danyo hati, ta manajemen hati danyo supaya tabi-tabi tim bersyukur kepada Allah. Insya-Allah janji Allah akan kita dapatkan la azidannakum, Allah akan tambah nikmat. Kemudian harta yang paling gadlang daripada emas dan perak tabah tu zaujatun mu'minatun tu'inuhu ala imanihi. Isteri yang beriman, yang salihah, mukminah yang beriman kepada Allah dan Rasul, tu'inuhu ala imanihi, yang bisa menolong iman suami, yang bisa menolong imannya suami. Jadi lako gua rumah kamu mang kadang cilawa dari Yakoh Badi ataupun yang Mekah es krim. Gua cerita baru ini. Adik hanam demur hanalem demur rezeki. Waplu rupiah cuma demur rezeki. Nyai nong salihah alhamdulillah hebat. Gua kadang mesti 10 rupiah hanam demur lam. Lain kan 20 pulang. Jadi uragam mana tengah ngumang orang pikiran di banjaran ke hadapi onit tak lagu mesti Mekah. Ada tak kena tanya lagi ya. Lepi hati. Alhamdulillah hebat. Gap kadang mesti turbe hana. Dia kawan turbe apa pula mo. Engkau dah engkau mesti berempuk. Apalagi engkau lewat nak di turbe cuma 3 kilo. Be ya belum ke kape belum di turbe. Jadi ngon tak jawab tanya lagi kan senang hati uragam. Jadi isteri yang demikianlah yang harta simpanan yang paling gad kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Isteri yang tabi-tabi ditolong suami dalam imannya. Di samping imannya, iman roh gebekong dengan zikir, dengan syukur, juga gebekong iman suami. Karena suami keluar dari rumah dia melihat wanita di jalan bersolek, bermi'ab, berbedak macam tu. Ketika pulang ke rumah, kalau isteri tidak menolong iman suami, maka
akan membahayakan iman suami. Watai gua rumah geuri nanti ingat ke atas luar. Zaharoji tege atas rumah tua ke atas luar dia atau tabak HP. Tapi karena isteri terkadang lupa dia berdadam bersolek untuk suaminya sehingga goyah iman suami. Jadi harta yang paling berharga dalam keluarga Rasulullah isteri yang beriman yang salehah yang bisa menolong iman suami. Dan contoh Siti Khadijah. Waktu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam keterima wahyu di Gua Hira. Waktu gua rumah kam gigil. Gecok ijale Siti Khadijah gepelimut. Gebi hangat nya batarayo gugutu-gutu. Bek yo ron bang yan kon jin kon hantu. Nyana ke malaikat Jibril yang getron bak nabi-nabi yang lain. Juga disampaikan wahyu. Gehibur kok gehibur nabi. Bak tiurat Siti Khadijah sakit. Lam sakitnan na berita Rasulullah giawo dari medan perang untuk giak jenguk genyan gebi informasi ba anak mil bahawa hati-hati kantruk Rasulullah. Gehai anak Fatimah, wahai Fatimah kena dajak hati-hati. Ada apa Umi? Nanti ayahmu akan pulang. Tacok bedak tak tipek tak bawa jalan. Tak tabuh berapi tak bawa jalan. Tak tenang hati. Tegua suami, tegua ayah kata gelon. Jadi begitulah Siti Khadijah di dalam melayani Rasulullah dalam khadam lako di bataranya. Sangat menjaga merawat kecantikannya. Jadi dengan demikian Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kepada tun ka meninggal Siti Khadijah tetap ingat ke lan lemung Siti Aisyah tapi ingat Khadijah. Begitulah tanya dak jut tak pergi kelakar tapi tinggal katanya sehingga katanya urina bertemu ridha suami. Hiya naruka wa jannatuka. Untuk apa syurga, untuk apa ridha suami itu? Karena suami itu adalah syurga dan nerakamu. Nyo ridha suami kepada katanya urina tanyo akan gerida oleh Allah. Hati ridha oleh Allah bertamung dalam syurga jannatun na'im. Nyo heboh perkara yang harus saya miliki Bapak Ibu jamaah subuh yang dimuliakan Allah. Yang pertama tanyo terbiasakan roh lisan dan zakira lidah tanyo bertabi-tabi tim berzikir. Karena dengan tazikir yang gebi kunci dah Allah dah bubut amalan yang lain. Maka jih telih temayang baik dah berdoa ju takkan doa dah zikra ke perono oleh Nabi. Allahumma a'inni ala zikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Ya Allah nu tolong len supaya len tabi-tabi beik berzikir kepada Ron. Allahumma a'inni ala zikrika. Ya Allah nu tolong len beik berzikir kepada Ron. Wa syukrika dan tabi-tabi len belentem syukur terhadap nikmat Ron. Wa husni ibadatik dan bisa memperbaiki ibadah kepada Ron. Atau nak kengken doanya lah temayang. Okey, nak nak kengken doanya. Nyohana neken nyon kana alhamdulillah nak pertahankan. Allahumma a'inni ala zikrika wa syukrika wa husna ibadatik. Ai dengkulah hanja batarap neken je ngomong mataje. Ya Allah nu tolong len baik tabi-tabi len berzikir kepada Ron. Wa syukrika dan len syukur terhadap nikmat Ron. Wa husni ibadatik dan len perbaiki ibadah kepada Ron. Ibadah baik lagi apa kan sort lagi pun mampu. Metun-tun kadakan inna salati wa nusuki pedayakan hana ada arti. Ambil lagi benar peningkatan. Tonyo hana jilam tauke bukan pom arti baca-baca. Jadi Bapak Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, ini saja yang dapat saya sampaikan sebagai pengganti guru katanya bamu yang berbahagianya yang betul datangnya dari Allah. Yang salah dari kekurangan ilmu dan gerah kepada Allah dan laki ampun kepada jamaah dan laki beraya maaf. Terima kasih atas segala perhatian. Mohon maaf atas segala kekurangan. Mudah-mudahan tayo senantiasa di dalam curahan rahmat taufik hidayah daripada Allah Subhanahu wa taala nyodatim ikut pengajian yang lagi nyorupa. Amin ya rabbal alamin. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Subhanakallahumma bihamdihi astaghfirullah wa atubu ilaih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.